Den nos prome informe pa awe nochi, CEO di ATA, señora Ronella Tjin Asjoe, ta comparti diferente iniciativanan cu ATA lo trece pa asina por yuda cuida e lamannan di Aruba. Oficina di Turismo, ta un placer pa ta akinan. Ta hopi importante pa nos, pa duna atencion na nos medio ambiente y esaki nos a bin ta hasi di diferente manera. Pero awe cu e socionan akinan sinta hunto cu mi, nos ta poniendo enfasis riba un aspecto cu ta mas importante ora cu ta trata turismo di Aruba, fuera di nos hendenan, fuera di nos seguridad, nos playanan. Ta mi ta kere di tercer pilar riba cual nos industria turistico ta basa su mes riba dje. Y awe nos a presenta diferente iniciativa cu nos ta haciendo di parti di ATA pa varios aña caba, enfocando riba proteccion di nos playanan. Pa mi comparti algun di iniciativanan aki, di parti di Oficina di Turismo, conforme cu nos plan di maneho tambe, cu a cambia, of di dos plan di maneho cu nos a introduci na aña 2004, nos a bin ta inverti den nos playanan di diferente manera. Nos a inverti den limpiesa di awanan for di area di Nikki Beach, te cu area di Cas di Gobernador. Esaki na aña 2005 ta un proyecto piloto cu nos a hasi hunto cu DOA, entre otro, y Varadero cu a ehecuta e trabou, y esaki a cana hopi bon. Pues e aña aki nos lo tin, nos lo ta continuando cu esaki for di area di Hotel Hyatt te cu Ritz-Carlton y hopi di trabounan aki kisas bo no sa di dje, bo no ta mire, ta trabounan cu ta sucede den awanan y ta limpiesa di nos awanan. Pero en todo caso, esaki ta un di e proyectonan hopi grandi di parti di ATA. Tambe nos a inverti den diferente boeisnan, colocacion di esakinan den diferente areanan, y tambe conforme ora tin mal tempo, e boeisnan ta wordo kita, nan ta wordo poni back, ta ehempel di otro trabou di ATA tambe, den cierto zonanan y den otro zonanan Tourism Product Enhancement Fund ta take care di e boeisnan. Tambe nos a inverti den diferente borchinan y esakinan recientemente nos a cuminsa coloca. Por mira awe un di nos borchinan y cu e borchinan ta den dos idioma, den Ingles y na Spaño, y nan ta duna informacion di reglanan di uso di nos playanan, den caso aki e parti di nos duinennan, e parti di e conducta cu ta rekeri riba nos riba tera, riba nos Santo Blanco. Y esey ta un total di 19 borchi lo wordo poni rond di nos isla den diferente zonanan. Pues tur hende por tira un bista riba e borchinan aki cu lo nos ta bin ta coloca den proximo simannan aki tambe. Esakinan ta ehempelnan di proyectonan cu ATA a hasi te cu awor aki, enfocando riba nos playanan. Y awe nos a tuma tempo pa conhuntamente cu otro actornan cu ta sumamente importante pa no solamente trece concientisacion cerca nos turistanan di kico ta reglanan, pero tambe informa, pero tambe cerca nos mes comunidad tambe, y mirando cu nan ta dunador di servicionan clave, nos mester traha man den man cu nan y nos a informa di diferente di iniciativanan aki y pidi nan cooperacion tambe. Na final di dia, no ta un trabou di ATA, no ta un trabou di AHATA, ni di polis, ni di Blue Block so, pero ta un trabou di comunidad completo pa ta consciente di reglanan y pa informa tambe nos bishitantenan. Nos poblacion di bishitante ta mas grandi cu nos poblacion mes. Ta trata aki di casi 1.8 miyon personanan cu ta pasa, cu ta bin pa un dia, cu ta bin pa un siman of un tempo mas largo, y e footprint di nan banda ta sigur hopi impactante. Pero mi ta kere, sigur, mas bon informa nan ta, miho nan tambe lo por yuda nos tambe den salvaguardia e futuro di diferente di nos aspectonan importante pa loke ta trata nos medio ambiente. E peticion ta pa comparti cu nos e mision aki y yuda nos proteha nos playanan, ser consciente di reglanan, nos lo yuda comunidad y yuda nos socionan pa tin tur informacion y pa tin instrumentonan pa por informa esaki debidamente tambe y uni bo mes na e causa aki y ban nos tur hunto pone mas atencion na nos playanan. No solamente pa nos so, no solamente pa awe, pero sigur pa e futuro generacionnan tambe y pa un desaroyo duradero di nos sector turistico e pilar di nos economia. Pues esey ta di banda di ATA y nos ta mas mas contento cu nos por traha hunto cu otro socionan hopi importante riba e proyecto aki. No ta algo di ATA so. Y esey ta hopi importante pa mira colaboracion tambe.